Wesh. Wesh, Twitter, tes impressions. Impression. Est-ce que tu es prêt pour ce match à la thématique? Eh Greg, mais ça toi c'est naze hein. Il fait quoi lui là? Il est en mode PD là. Ouais, je défile, vas-y. Il est où Mickey là? Il va se faire inspirer dans la bouche de Greg, direct. Ouais, si, on les voit. Hein. Wesh, on voit Mickey aussi. Mickey. On est pas beaucoup ici. Eh Mickey, problème. Je tiens Mickey. Eh t'es bien placé Mickey. Veuillez lever les bras pour la fermeture automatique des barres. Eh vous criez hein. Attention au départ. Sale bouffonne. Laisse-moi sécher. Papa. Oh Stéphane! Ouais, si. Ah, Greg, il a pas ouvert la bouche comme toi alors. Hein. Eh, j'ai rien senti sa mère. C'est fini. Non, c'est pas possible. Eh Greg. Greg. Ça va plus t'empêcher hein. Ça va plus t'empêcher.